y daith. Fawr. Oedd rhywun yn sôn wrth ai ryw dro am emyna newydd sy'n gorffan efo coma. A dwi'n dall be maen nhw'n meddwl weithiau. Da chi'n disgwyl am cam, ond mae yna coma a maen nhw'n gorffan efo hwnna. Diolch yn tanseilio'r ffaith, da chi'n meddwl y teimlad o fawl yn yr emyn yna yn rhoi clod i'r arglwydd. Ac o'n i'n meddwl, mae yna gymaint o betha'n tynnu'n sylw ni'n yr oes fodern yma, dydi? Does, da chi'n bod? Mae gwaith yn gallu bod yn drwm a galwadau gwaith, ond mae cyfryngau hefyd. Mae cyfryngau'n dweud, nid diffoddwch fi, ond switchwch fi mlaen. Switchwch fi mlaen. Switchwch fi mlaen. Edrychwch. A be da ni angen ydy, da ni angen diffodd. Oedd hynny'n mynd digwydd, da chi'n gwybod, cam mlynedd yn ôl. Oedd pobl yn gallu dianc. A dwi'n meddwl bod ni angen hynny yn ein bywydau. Bod ni ddim dan bwysau gwybodaeth. Gwybodaeth yn llethu'n meddyliau ni. Ac mewn addoliad, da ni'n cael cyfle i wneud hyn. A symud y chwyddwydyr. O wrth, da chi'n bod, mae yna bethau pwysig yn y wybodaeth yn aml. Ond da ni ddim wedi dysgu ffiltro fo. A dwi'n meddwl bod addoliad a treulio amser hefo siarad hefo Duw yn gyfle i ni ffiltro beth sydd yn ymosod arna ni. A gallu delio hefo fo yng nghyd-destun Duw ei hun. Rwan ta, da ni'n mynd ar daith bach, rhan o'r daith, y bore yma. Bythefnos yn ôl nes i gychwyn ar y gyfres. Oeddan ni'n edrych ar Abraham, yn cael ei alw gan Dduw i fynd i rywle. Dos ar daith mewn ffydd yna y byddai yn darwain di i lle dwi eisiau ti fynd. A mi fyddai'n gwneud y deulu di yn genedl gryf fydd yn fendith i'r byd. A dyma Abraham yn dweud, iawn arglwydd, dwi yn llawn ffydd yno ti a dwi'n mynd ar daith. Cychwyn y genedl Iddewig Israel, ac yna ddaru ni neidio i daith Israel o'r Aifft. Moses yn ei rhyddhau nhw o ddwylo, oedden nhw wedi bod am 420 o flynyddoedd yn yr Aifft. A dyma nhw'n mynd allan i'r anialwch. Ac dyma, sa gynnwch chi sat-nav, sa chi wedi mynd mewn lot llai na 40 mlynedd yn cerdded wisg eich cefna i wlad yr Addewid. Ond mi oedd gan Duw bwrpas i'r daith hefo'i bobl. Ac fydd o'n crwydro yn yr anialwch yma, lle ddaru nhw ddysgu am natur Duw. Mae Duw yn ffyddlon. Mae Duw yn caru ni. Mae Duw wedi'n galw ni fod yn olini i'r cenhedloedd ar y daith. Ar y daith oedden nhw'n dysgu bod Duw yn ei cynnal nhw. Pam doedd na'm dŵr, mi oedd Duw yn rhoi dŵr. Pam doedd na ddim bwyd, mi oedd Duw yn rhoi bwyd. Pam oedden nhw'n y nos mewn tywyllwch, mi oedd Duw yn rhoi colofn o leini i'w harwain nhw ar y daith. Felly ar y daith, mi oedd y profiadau oedden nhw'n ei brofi a'i dioddau a'i mwynhau yn eu cyfoethogi nhw'n ysbrydol yn eu perthynas efo Duw ac yn y perthynas efo'i gilydd. Hei, da ni hefo'n gilydd ar y daith yma. Nid unigolion yn cerdded ar eu pennau hunan, ond criw o bobl dduw, ffyddlon, anffyddlon, gwych, gwael, yn teithio hefo'i gilydd. Felly oedden nhw'n dysgu am Dduw, oedden nhw'n dysgu am ei gilydd, ac oedden nhw'n dysgu amdanyn nhw eu hunan fel unigolion. A munud da chi'n edrych ar y Beibl yng nghyd-destun teithiau, da chi'n sylweddoli bod o'n llawn o deithiau, a bod y teithiau hynny'n rhai sydd yn newid bywyda'r bobl sydd ar y daith. Maen nhw'n cychwyn, fel un math o bobl, maen nhw'n gorffan, a maen nhw wedi newid oherwydd y profiadau maen nhw wedi gael hefo Duw a cyd gredinwyr ar y ffordd. Felly mae'r daith yn bwysig yn dydi? Mae'r daith yn bwysig. Dwi wedi mynd off sgript chydig bach, ymddeiriadau. Dwi'n trio cadw'n dyn at fy sgriptiau yn y fan yma.
neu fyddwch chi yma tan 12, os dwi'n gwneud hynny. A mae gennym ni bethau eraill i gwneud cyn i ni fynd yn ôl adra. Felly, da chi a fi fel Cristnogion ar daith gyda'n gilydd. Nid one-off ydi o, da chi bod, nid mynd i gyngerdd ydi bod yn Gristion. Ond lle da ni'n ymrwymo i'n gilydd drwy ffydd yn Iesu yn yw, ac wrth i ni fyw yn bywyda fel criw o bobl Iesu Grist, da ni'n dysgu am Dduw, dysgu caru Duw, trio dod yn debycach i'r arglwydd Iesu, a da ni'n dysgu am yn gilydd. Bo ni yn wych ac yn wael, bo ni'n ffyddlon, bo ni'n anffyddlon, bo ni'n driw, bo ni ddim yn driw. A thrwy hynny, da ni'n tyfu yn y ffydd gyda yn gilydd. Ac ar y daith, mae Iesu wedi dweud, mi fydda i hefo chi. Da chi bod, Iesu'n dweud wrth y disgyblion, deuwch ar fôl i. Nid aroswch yn fama, gwrandwch arna i. Come on, da ni'n mynd i'r la hefo'n gilydd. Deuwch ar fôl i, ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. A mae rhoi ffydd yn Iesu Grist yn golygu bod ni'n dilyn yr Iesu ar daith bywyd gyda'n gilydd. A mae Iesu yn addo bod gyda ni bob amser hyd ddiwedd y byd. Bod mae gwasanaeth fel hyn yn rhan o daith yn bywyd ysbrydol ni, ond nid dod i wasanaeth sydd yn gwneud ni yn Gristion. Mae o fel ffynon ar daith yr wythnos, ac yn ystod yr wythnos, da ni'n parhau i fyw fel pobl Iesu Grist. Yng nghymlestod yn bywyd a'n sefyllfa, da ni'n dal ar y daith hefo'r arglwydd Iesu, hefo'r plant, brodyr chwiorydd, rhieni, teuluoedd, cyfrifoldeba, gwaith. Da ni dal ar y daith. Dwi wedi teithio i Lundain ar hyd ychen. Do'n ni'n faint o weithiau yn ystod y 5 mlynedd dwytha yma. Ac ar y ffordd mae yna wasanaethau does. Machen. Li Delimia. Memberi. Mae Enfys yn gwybod am y daith yma i Lundain, efo Elin yn byw na. Chifili. Dyma'r services ar yr M4 i gyfeiriad Llundain. Yna mae yna fwy lle, mae yna Reading ac yn y blaen. Ond nid yr gwasanaethau ydy'r daith, ond eto mae'r gwasanaethau'n rhan o'r daith, lle da chi'n cael lluniaeth, lle da chi'n cael ymlacio. Ond rhan o'r daith ydy'r gwasanaethau, ac felly yn bywyd ni fel eglwys. Da ni'n mynd dod yn fama a cael yn gwneud yn Gristnogion ac yn mynd o'ma, ond yn y gwasanaethau, da ni'n cael yn adnewyddu, da ni'n treulio amser yn rhoi Duw yn y canol, da ni'n clywed hanes yn gilydd a cael gweddio dros yn gilydd a meddwl am yn gilydd. A da ni ar y daith efo'n gilydd ar ôl mynd oddi yma. Rwan ta, y daith bach yma gan yr arglwydd Iesu yn Luc 9, fel hyn mae'n dechrau, am beth amser wedyn roedd Iesu'n teithio o gwmpas y trefi a'r pentrefi, yn cyhoeddi'r newyddion da am Dduw yn teyrnasu. Felly, oedd o'n crwydryn yr anial, dyma ddarddull Iesu Grist, ynddo? Da ni'n gweld y nodweddion yn yr Iesu, doedd ganddo fo dim eiddo, dim llawer o eiddo, doedd ganddo fo ddim petha, diom yn ymddangos fo ganddo fo arian, ond oedd o'n mynd o gwmpas yn dysgu ac yn iachau pobl ac yn dangos beth o'r teyrnas Dduw. A dyma rhai o'r merched, ac am ryw reswm a Luc yn benodol yn sôn am y gwragedd oedd yn teithio hefo nhw, oedd yn defnyddio'u harian i helpu gynnal Iesu a'i ddisgyblion. Felly oedd Iesu mab Duw yn dibynnu ar garedigrwydd bobl eraill mwyn gallu teithio a chyhoeddi teyrnas Dduw. Ac wrth i ni wylio a gwrando a dysgu am yr Iesu, da ni'n dysgu am deyrnas Dduw ac yn dysgu am Dduw. Yn Hebreau 1 mae ganddo ni yr adnod yma, a mae bwysig cofio hyn am yr Iesu. Mae holl ysblander Dduw yn disgleirio o'r Iesu. Mae e'n dangos i ni'n berffaith sut un ydy Duw. Ei awdurdod pwerus ei yn dal popeth yn y bydysawd gyda'i gilydd.
Ar ôl iddo i gwneud hi'n bosibl i bobl gael ei glanhau o'i pechodau, cafodd eistedd yn y nefoedd yn y sedd anrhydedd ar ochr dde Duw mawr ei hun. Rwan, ty cyfeirio at y ffaith fod Iesu yn ddwyfol mae Hebreaid, fel mae'r rhannau eraill o'r ysgrythur. Yn Iesu fe ddaeth Duw i'r byd mewn ffordd unigryw ac arbennig. Oedd o'n berson fel chi a fi, yn union fel chi a fi, ond oedd o hefyd yn Dduw. A dyma pam fod o'n berson mor bwysig yn hanes y greadigaeth a dynoliaeth. Daith Duw i'n plith. Ac felly, da ni'n dilyn y daith yma, a da ni'n gweld beth i natur Duw, da ni'n gweld beth i natur teyrnas Duw, a da ni'n gweld beth mae Duw yn feddwl ohona ni fel creaduriaid. Wrth iddo fo deithio yn yr wythfed benod, dyma fo'n dysgu am deyrnas Dduw, dameg yr heiwr, yn dedd ar ni ddarllen honno. Yn ail, dyma fo'n pwysleisio pwysigrwydd cymuned pobl ffydd Cristnogion. Ac yn drydydd, dyma fo'n cyflawni gwirthia. Pedair gwirth, tawelu storm, iachau gwraig gyda gweidlif, bwrw allan gythreiriaid ac atgyfodi merch Jairus. A dyna'r daith crynodeb ohoni. Ac yn y daith yma, dwi eisiau gofyn, beth da ni'n ddysgu am Dduw, beth da ni'n ddysgu am danom ni yn hunan. Yn y daith, da ni'n gweld fod Duw yn Dduw cariad, a'i fod yn caru pobl yn aruthrol, beth bynnag sydd yn digwydd yn y byd. Dyma Iesu'n dod i ganol pobl gyffredin, pobl ddinod, heb awdurdod, heb rym, heb fyddinoedd, heb gyfoeth. Dyma fo'n dod at y sal, y gwan, y bregus, a gwynidogaethu yn ei... A mae'n mynd angwynti yn meddwl am hyn am bell dro, bod mab Duw wedi dod i dlodi, i blith pobl dlawd, mwyn cyhoeddi teyrnas Dduw. Hwn yw ein Duw, y brenin tlawd. Nid hefo tancia, nid hefo taflegra, nid hefo byddinoedd, nid i ladd y pobl, ond yn dlawd i ganol clodi i ddangos. Fel hyn mae Duw, dyma feddwl Duw, dyma egwyddorion teyrnas Dduw. Ac wrth gwrs fyddwn ni'n sôn dros y Pasg sut i fod o wedi darostwng ei hun a marw ar y groes trosta ni oherwydd cariad Duw. Ac oedd o'n mynd at y bobl yma, meddyliwch, do'n am doctor, do'n am NHS, do'n am penicillin, do'n am ddim consultants, do'n am hyd yn oed paracetamol. Felly, pan oedd pobl yn sal, be oedden nhw'n wneud? Oedden nhw'n fregus, oedden nhw'n anghennus, oedd llwyth o bobl yn marw'n ifanc, llwyth o blant bach yn marw ar ei genedigaeth. Ac at y bobl yma, y daeth yr arglwydd Iesu, efo neges o obaith, yn iachau, yn gwella. Ac yr wyrth ola, codi merch Jairus o farw yn fyw, ac yn dangos eto i ddwyfoldeb a'i bwer dros farwolaeth. Nid marwolaeth sydd efo'r gair ola. Duw yn ei gariad yn Iesu Grist sydd yn concro marwolaeth. Felly, wrth edrych ar y stori, da ni'n gweld natur Duw, cariad, llawn tosturi, llawn gras, llawn addfwynder, tuag at i greaduriaid. Felly, da ni'n dysgu am Dduw ar y daith. A'r ail beth wrth gloi, beth mae'r daith yma yn ei ddweud amdano ni? Mae Duw yn caru ni. Beth bynnag ydy'n picil ni, beth bynnag ydy'r pryder yna sydd ddim yn gadael chi'n llonydd yn oriau'r nos, mae Duw yn caru ni ac yn eich caru chi a chariad aruthrol. Ac yn yr Iesu mae o wedi dod i'n plith ni, ac yn yr Iesu mae o'n cyd-deithio hefo ni, a thrwy'r ysbryd glân, da ni byth ar yn penna'n hunan, oherwydd fod yr arglwydd byw yn cyd-gerdded gyda ni.
Mae o di anfon yr Iesu i'r byd mwyn yn hachub ni. A dyma gariad rhyfeddol Duw. Mae hefyd yn ysgogiad yn dydy i fod yn debyg i Iesu Grist. Da ni'n meddwl am y problemau yn y byd. Da ni'n gallu delio hefo nhw i gyd. Does ganddo ni ddim y gallu wneud hynny. Ond da ni'n gallu delio efo rhai wrth ymyl. Da ni'n gallu dangos cariad a gofal at yn teulu a'n cymdogion neu rhywbeth o fewn i'n cymuned. A thrwy hynny, da ni bod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist yn llawn tosturi, yn hael ac yn feddylgar. Felly dyna chwipio trwy daith Iesu hynod 8. Gai ofyn i chi, pan fyddwch chi'n cael disgled ar ôl mynd gytre, 27 mlynedd dydd Gwener dwythaf sy'n meddwl yma. Mae'n acen i'n dechrau newid fan. Pan fyddwch chi'n cael disgled ar ôl mynd gytre, ond dwi'n dweud nhw fel gog, dydw. O'n i am 10 mlynedd yn methu dweud mam gi tan i jail yn ysgu fi. Nid fel chi'n dweud mam gi. Pam nes i ddeud hynny fan? Dwi ddim yn gwybod. Ar y daith. Rwan, ta'r wythnos nesaf, byddwn ni'n mynd ymlaen at daith arall, sef y daith i mewn i Jerusalem. Oherwydd y Sul nesaf, mae'n Sul y Bloda. Bore dy Sul wedyn, Sul y Pasg, y daith fydd y daith i Emmaus ar ôl i Iesu Grist atgyfodi. A'r ddau berson yma mewn penbleth yn cerdded ar y daith nath newid i bywyda. Yn y cyfamser, teithiwch fel pobl Iesu Grist i mewn i'r wythnos yma, teithiwch hefo'r Iesu, oherwydd y mae o hefo chi ar y daith. Fel mae'r emyn ola yn deud, Ben Davies, dwi'n hoff o'r emyn yma. Mae hwn yn seiliedig ar y daith i Emmaus, felly wrach fydda ni'n ganu fo eto. Wrth rodio, cerdded, ynde? Wrth rodio gyda'r Iesu ar y daith. Mae'r ofnau yn diflannu ar y daith. Mae gras ei dyner eiriau a golau'r ysgrythyrau a hedd ei ddioddefiadau ar y daith yn nefoedd i'n heneidiau ar y daith. Dewch i ni ganu. Gras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yn ysbrydwan, a bod gyda chi o'r awr hon, un beth. Amen. Medda Ioan.
Daith.